kue mbi bara ala mingi. Mbi mu na ala singila mingi so si ala ga titene abaa mbi titene e si pika patara na ndö ti sioni malade so si a iri ni atene coronavirus, so si ambeni a-ita a iri ni atene kororo aussi. Mbi ye ti hunda titene a-ita ti mbi titene tënë ti kobela so ayeke ngangu ye mingi, ayeke sioni ye mingi. Tongana gouvernement ahunda titene si e kpe kobela so, e za ni yamba, il faudrait que zo oko oko asara kue titene akpe kobela so. Kobela so afâ azo gbani na dunia mobimba. Malgré que akodro so, akota kodro tongana a-États-Unis, a-France, a-Italie na a-Espagne so, ala yeke na ada ti l'hôpital gbani. Mais malade so ayeke fâ ala, ayeke fâ azo kâ bi na lâ. Ayeke na asioni arépercussion mingi na ndö ti akete akodro ti so si ayeke na ya ti bira, akodro ti so si ayeke na ada ti l'hôpital mingi ape. Ni laa si gouvernement ayeke gbu li ti lo actuellement so titene si asara kue na akota ada ti nginza ti dunia mobimba titene si na ala kue gbu li ti e. Gbia ti kodro aza mbeni ye so a iri atene comité de crise na sese titene si e na azo ti Banque mondiale, e na azo ti Fonds monétaire international, e na azo ti Union européenne, e kue, e na ala kue e sara kua seni oko titene si e baa nyen laa si gouvernement ti kodro ti e apeut titene asara titene si tongana kobela so déjà, kobela so asi na e ge, azo 11 ayeke na ni. Na mbage ti Cameroun ge nduru ge so, e ma ti laso so atene li ti ala ayeke 803. Si e tene ti akodro ti amunzu kâ ape. Donc il faudrait que e sara kue titene si, comme e laa si e ga na kobela so ape, alondo na kodro wande laa si asi na e ge. Il faudrait que aussi ala so si e ni alondo na ala, ala yeke na mosoro mingi, aga aussi a aider gouvernement titene si e kue e tumba ye so na gigi. Gbia ti kodro aza na sese mbeni kundu ti kua so a iri ni atene comité de crise so si Premier ministre aussi ayeke na li ni, so ayeke sara kua titene si tongana e baa que mbeni ye ti passé, rapidement e bongbi tere ti e, e mu décision. Ala baa gbia ti kodro amu kota décision titene si azo tongana aye ti bongbi tere ti ala, li ti ala ahon 15 ape. Gbia ti kodro amu kota décision so si atene il faudrait plus que alapara so ayeke londo na akodro wande so ayeke yoka azo aga kara ni na kodro ti e ge so asi encore na kodro ti e ape. Mais il faudrait que azi lege titene au moins aye tongana akobe alondo na kodro wande kâ asi na e ge na Bangui. Akete amesure so si gbia ti kodro e mu agi titene si e sara kue si e za kobela so aga afâ na e acentrafricain ape. Ala baa aussi que a limité aussi nombre ti azo na ya ti ataxi, na ya ti abus. Et puis ahunda na azo titene si ala sara kue au moins 1 mètre de distance, c'est-à-dire distance sociale, si azo atambula na ni, si asara tënë na ni. Mbi na ala singila mingi, ala hinga ayeke tënë so si azo mingi ayeke hundaka na mbi laa. Est-ce que e yeke continuer ande titene e futa salaire ti acentrafricain? Gbia ti kodro na gouvernement lo angba lakue titene ala gbu li ti ala titene ala sara kue si afuta salaire ti acentrafricain. Mais il faudrait que e sara kue aussi titene si apatara so si ayeke pika na akota ada ti mama nginza, tongana Banque mondiale, tongana FMI so, il faudrait que e sara kue si patara ni ague na devant. Parce que ala hinga kodro ti e, mosoro ti e ayeke na ndö ti ataxe. Mosoro ti e ayeke na ndö ti aye ti douane. Mingi ti akungba ti e ayeke londo ka gi na mbage ti Cameroun si aga. Kodro Cameroun ayeke na frontière na e, ayeke tongana kodro ti e aussi acentrafricain. Mais akungba ti e kue alondo kâ laa si aga. Si tongana laso si kobela so abuba lege titene si akungba ti e alondo kâ asi ge, je pense e yeke wara kete kpale titene si mosoro alinda na ya ti gogoro ti leta. Sambela ni gi titene si a-ita ti e ti Cameroun na apikango apatara so kue si e na ala e pika ka. so si gbia ti kodro so ayeke pika ka na ala, aza si akungba ti e kue alondo kâ aga. Ala baa aussi mbeni ye so si adiminuer, akiri na sese kete, arecette ti État ayeke so si laso ala so si ayeke fâ akeke, keke ti ala kue apeut tene asigi ape, ayeke bloqué actuellement so ngbanga ti so si na mbage ti Chine, puisque Chine ka laa avon kâ keke ti e mingi, frontière ti ala kue kâ na mbage kâ akanga. Donc moyen ti tene si ala so si ayeke fâ keke si atokua na mbage ti Chine si e wara nginza na pekoni ayeke daa ape. Problème alimentaire, puisque mingi ti akobe so si e yeke mu ka na azo si akaka na azo si azo ate, mingi alondo ka gi na 80% ni ti kobe alondo ka gi na mbage ti Europe et puis na États-Unis. Mais kpale aussi ayeke na mbage ti Europe na États-Unis. Abateau so si adoit ti tene na yo lani akungba aga na ni so, abateau ni kue na ambeni aperiode so, abateau ni ayeke tene abateau ni asigi. Donc kekete problème peut-être alimentaire apeut tene ati aussi ande daa na ya ti kpale so si e wara na ndö ti tënë ti coronavirus. Mais ti tene mbi gue ayo ape, gouvernement ti kodro ti e angba lakue tene apika li ti lo ti tene si e continuer ande tene e futa salaire si tongana bien évidemment akete apatara so si e yeke pika, parce que e yeke na moyen ti tene si e combattre Covid so ape. Covid so ayeke e laa si e créer ni ape. Covid so alondo na kodro wande, donc comme alondo na kodro wande so, il faudrait que aussi akodro wande so aga amu na e maboko. Na ya ti alango so ahon so, mbi na ita ti mbi ti ministre ti économie e gue na Brazzaville, na peko ti tongo mbela so si gbia ti kodro Denis Sassou Nguesso ahunda na e aministre finance tene si e gue kâ e pika patara, e yeke bango ndo ti e na ndö ti kpale ti Covid so ayeke tongana nyen, nyen si e peut tene e gbu mbili ti e kue e sara ti tene si vraiment akota da ti nginza ti dunia so aga aussi na e maboko. Parce que problème ti Covid so ayeke na Centrafrique oko ape. Ayeke na kodro dunia mobimba. Akua ayeke kui. E na e ge, e mu merci na Nzapa na ngoi so si e na ala yeke pika patara, Centrafricain oko ada akui na ni ape. Mais ayeke évoluer lakue. Chaque jour e yeke enregistrer un cas, deux cas, trois cas. Mais e gue gi ni ngbi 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 si aga ande gbani. Donc mbi souhaiter ti tene ye so ague ayo na kodro ti e ape. Mbi souhaiter aussi ti tene mbage ti frontière ti e na mbage ti Cameroun akanga ape. Mbi souhaiter ti tene akungba aga lakue, ataxe aga lakue. Même entreprise ti e kue aga baa lani mbi ge. Ala yeke na kete adema ti ala. So si e kue e pika nga patara na ndö ni, na temps so si e gue na mbage ti Brazzaville, e pika aussi patara na ndö ni, e pika aussi patara na gouverneur. Ti tene si ala kue agbu li ti ala ti tene baa nyen laa si e peut tene e sara si tënë ti Covid so aga na kota kpale mingi na kodro ti e ape. Kodro ti e so déjà très fragile. Ti tene si e sara kue e leke kodro ti e ague na nduzu tongana ti so si gbia ti kodro Faustin Archange Touadéra ahunda ka na ni.